Eso es un murmullo vesicular, ¿no? Acá no se puede escuchar en todo lado porque es un poquito difícil, ¿ve? Eso es lo que tienen que escuchar. Vamos a ver si acá está. Aquí está marcado, deberían. Eso escuchen. Pues vamos a cambiar. Es una sibilancia. Esto está muy bien. Sí, es como parecido a parece que se reventaron algunas burbujitas. Sí. En YouTube están más bonitos.